Ale ja nie wiedziałem tego, gdzie to jest tutaj. Ja nie wiedziałem, że to jest taka... Hardkorowe Liaison Officer Party. Nie, tak najlepsza, nie. Ja dzisiaj jestem pierwszy raz, nie? Już na nie pomyślała. Chodzi do towarzystwa, nie? Bo to widzę taki spontaniczny striptease. Nie, teraz nie myślę. The winner of the day! Nie. Pracownik tygodnia. Zgodnia, tak. Dzisiaj negocjowałem na temat fotografowania 150 O! 150 pracowników w necie.